WhatsApp message kamu a chun kalunggel ajat chom lheh jengin, GMFDI chungchang ahin, chuteng tahle tulai tah a ahung kikham, imakhova jui dinga CSO in ahin phon kani bol talou ding ahi ti chungchang a ahin sei u toh. Hiche lai a hin article khat kaga mu in, hiche chu GMFDI chungchang le kani chungchang a article hung kijih khat ahin. Hiche thu kijih dan ho hi kavet nai le hin kahethem thei mong mong hih in. Athu kijih dan hi gamo sima het hahsa tah khat ho ahin, kimo hetdoh theilou. Hiche a avel avel in kasimin kangaito in ahile, hiche lai a article hin jih pa hin CSO jong support tabang, support lou tabang, GMFDI jong support tabang, support lou tabang, hiti dan khat a aumin, ipi asei nam chu kamo hetdoh thei pon. Ahin avel avel a kasim ahile, ajo jona hi adoi hi mi got tet tuna thu kisei dan a khun, iti sei ding ham, eiho het thei dinga chu, onem sila khatche a mi kihou ho khu ahi ding dan ahin. Ahivangin ivet na le hin lamkai ho support na aum behseh pon, chuteng tahle GMFDI seiset sangin seiphatna lam dan a joh, athujih dan hi akilang jo kit in ahi. Hiche chungchang a hi eihon themkhat hitabang article mi tampi isim diu, ijah diu katahsan tan. Hiche na chu ana jo ho chu alungboi jong i um diu ahi jeh a chun, hiche article hung kibol hung jih pa idem nau jong hilouvin, hiche ana sim kha ho alungboi ho tampi in um diu hin, hiche na hi neokhat hiche donbutna ti ding ham, themkhat kahin bol nom in, tuni kho a iga sei nom uvin. Pastor Thangkhomang Songtak akiti in, kahet kha mi jong chu ana hi pon tin, lekha jih them, miching, mithem tah hi dingin vang ginchat aumin, aman ajihna chun, CSO hon kani hi i Pathen hou u toh akitoh poi tia akha uva, hou lamkai hon GMFDI Nazareth Jesu mina adamlou hon adampi nau mun, nampi dia taona mun, hapta sia lhagao mang ho dia huhhingna counseling kibolpi jingna mun, Bible thuhil le houbung constitution toh akitoh poi tia akhau hi thu kibungbutun khat ahin, thimul kitho um tah khat jong ahin, hiche hou lamkai ho dia jum um jep lou ham, atin ahi athum akai a chun. Ahile kani chungchang aseina chun, kani CSO hon akhau chungchang a, kani lei hi kum 10 val hin bol u ahitan, hiche hi in mun lou mun chule jeep le car kichohdoh nan nei jong leu hen, hou lamkai hon jong adihlou kihe, aleilhou hon jong adihlou kihe soh kei ahi. Hinla koima denomination houbung tuchan a Pathen thu le keiho denomination constitution toh akitoh poi tia hangsan tah kha um nailou ahi. Ajeh chu hichea kona kimu sum chu denomination houbung kivaihopna navah natah a ihin nei dan uvin akilang in ahi. Tua CSO hon 2026 a pat a bol talou dia khamgahna ahin nei u hi, Pathen in inampiu tahsa lam le lhagao lama idamna diuva ahin manchah u hitei ding ahin, kithang-atpi aum lheh un, amaho jal in Pathen ithangvah uve, Pathen in lolhinsah teu hen, atin ahi. Athujih dan, thu kijih dan ivet na le hin, isei ma bang uva chun, ahet hahsa tah khat hin, lunggel hin, koi apanpi a, hoilang a pan ham ti chu het hahsa tah hin. Hoitah vang chu ivet na le hin, hiche natoh hi support na aum behseh poi. Iseidoh nom u chu hiche chungchang, kani chungchang iseidoh nom u chu ipi ham. Hiche kani hi kum 10 val jen ihin bol u ahitan, kiti ahin. Isei nom u chu, hiche kum 10 masanga chu eihon kum 50 kati poi, kum 30 kati poi, kani bol louva jong ina um u ahi ti isuhmil lou diu ahi. Kum 10 jen kani ving, kum 10 ving ving kani lei ihin bol u ahi banga chu, ibol masang vang chu kum 50 kahepoi, kum 20 kahepoi ti vel kani bol louva jong ina um thei u ahi. Hiche chu ahi a le bol tete ngai am? Lamkai ho thusei dem tete ngai am? Chuteng tah hiche kani lei kibol masanga jong jeep le car, in le lou, building thupi tahtah sadoh jong kium ahi. Ahile kani bol lou vang hitobang chu um thei a le bol tete ngai am? Kani jihna, kani um masanga jong, achate service, IAS service, police officer, army officer tampi semdoh aumin, in le lou tampi, khosung tampi kisemdoh, houbung lentah tah kiphudoh, ama mimal hinkhoa in chen lou chen kisemdoh, mi tampi jong kium ahi. Hichu ahile kani lei kibol hile, hicheho chu um taponte tiu ham? Ahilouva le hicheho umna le kani lei bol teitei ngai ham? Kani lei bol masanga jong hitobang chu in chen lou chen khosah dan ana um thei a le bol teitei ngailou ahi. Henge apha ahi ti uva le chun, ibol uva ijop nom chu khoh poi. Min aphalou ahi ti hena sasa asei a, ibol tei u chu dihlou ahi kasopite ho. Lamkai itosot lou nau khat ahi. Hiche kani chungchang hi lamkai hon jong abol ho musitna, abol lou ho kithoa, abol ho chu iti a noten tuna musitna abol uva dan a sempeh u hilou ahi. Miching mithem ho hin het diu khat chu thu amo asei lou. Lamkai hon het diu khat chu thu amo asei lou. Thu chang khat chang ni ahin seidoh jeh uva, ahin seidoh uva khu thil tampi lunggel neiya ahin seidoh jeh u ahi. Hiche thu chang khat chang ni khu ahin seidoh nauva jong khu mi tampi ahethem lou kium ji ahi. Ahijong amaho thu tam seilou, lamkai kiti, miching kiti chu thu atam sei ngailou. Ahina thu atam seilou toh thu a ahin seidoh ho khu ahethem ho dinga chihna atam atam, ahethem lou ho dinga kinelna tam ji ahi. Lamkai hon apha dinga ahin gel chu tuchung kani jihna chu, kani kham ding chungchang ahin sei chu apha dinga agel u ahin, thu vang atam sei pouve. Tunung tuban ipi na ikham ham, ipi jeh ham ti jong asei dih pouve. Ahi kasei ma banga chu miching mithem ho hin vision ding kicheh tah amu jeh uva asei jiu ahi. Hiche a vision jong chu milhang maimai khat hihen lang le asei jing ding chu. Kani ipi dia ikham ham, hiti khati khonung teng le imu diu, ibol diu, ito diu jeh a kikham hi ati ding ta chu milhang eitobang ho chun kisei hen lang le. Ahivang lamkai ho chun a vision mu diu chu ahetsau ahivang chu mipi koma amo sei kit lou lai. Hitia lamkai ho kip, lamkai kiti, miching kiti kimanchah dan them ahi. Hiche na chu tuchung kani, poppy cultivation ngah ding kham, louva le kham ding, bol talou ding ti chungchang ahin sei u hi mo dem lou ding. Lamkai hon ipi lunggel vision anei uvam ti hetpi ngai ahi. Amahon eimu da jeh uva asei jong hilou ahi. Alamkai ho insung mi tampi jong kani lei bol um tei diu ahi. Sopi jong khentum neilouva, pai tum, sopi tum, im koi tum khentum neilouva ahin sei u ahin, hina hi ichepi nalai diu ahi. Hiche na hi mo dem dem, mo sei sei kiti hi ibol lou diu. Ahima kani jong, kani jeh a mi ijat thi uvem, kani jeh a mi ijat hinkho kichan lou ham, kani apan abona achapa addict doh a mi ijat thi lou ham, um lou ham, khosung veng sunga. Chuteng tahle kani kabol e nati a, nomtah a, jalhang tah a, bazar dunga, lukmai a, natoupeh a, najoh ngam em? Kani a sum kahol e nati a, kani a black business kabol e nati a, nomtah hiti a, langphung tah a mi khat toh nakikhotsan tou a, mi lah tah a sum nakipeh tou nem, nakipeh ngam hon dih lou ahi. Thil phalou ahi jeh a chu lhangphong tah a nabol ngam lou ahi ti hi ichoncham in aseidoh ahi. Ilunggel, ilouva eima kamtah a iseidoh nom lou vang a chu. Thil pha hihen lang le, nomtah kijoh ding, nomtah mi toh khut kisan a sum kipe to ding ahi. Thil phalou ahi ti iseidoh lou vang uva iumcham in aseidoh chu ipi ham tile, jalhang tah a kani kijoh ngam lou, kani business kibol ngam lou, mi koma kipesol ngam lou ahi ti hi, hiche jong aphat louna khat proof ahi. Hiche na hi mo dem dem, mo sei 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 lou ding ahi. Abana hiche article chungchang, GMFDI chungchang a chun ipi asei kit nam tile, Pastor khat hatah in ahung dammo tan, Songpi Lamka muna kijen dam jou talou ding, dangka lakh 4 val lut a gampam a kijen dia doctor hon asol. Hichu dam ding hinam jong kisei theilou chu. GMFDI muna evangelist tenin Nazareth Jesu mina ataopeh lhon le hung damdoh. Hichu online a mu a houbung miten kipapi leu kilom tah chu in alhun a, achung thu sei dia angah uvin ahi. Chuteng tahle, anina example pe kit na chun, houbung upa khat agam china a kon hung dammo a pumpi a pat lha jing, thi le hin kikah a um chu, evangelist tenin Nazareth Jesu mina ataopeh lhon le kidang tah hung dam. Hichu YouTube online a houbung miten amu u chu, kipapi le kilom tah hin hinlah, in lhun masangin a upa hina aladoh peh kit uve. Chuteng tahle athumna, GMFDI a hung kitaosah kidang tah damna nei mi tamtah hung kipah ngam, akipah ngam ji pouve. Ajeh chu ahoubung mihon YouTube online a amu ahi jeh a, in lhun teng achunga ipi thusoh ding akihet jeh uva chu in lhung ding kikhoto jiuve ati chu. Isei ma bang uva chu sei kit leu hen, video dang dang a tampi sei tauvin. Hiche GMFDI chungchang hi mi kiboldam ho, Lhagao Theng in, Pathen in asuhdam, tiphah ho, tipat ho, athi dinga um ho, thilha vop ho, tampi jong chu akinodoh nai, akisudam nai. Itih chanpi dam jing diu ham ti jong isei thei deh pouve. Itih chanpi validity um ham ti jong isei thei deh pouve. Mi dam tampi jong um nai. Akisudam tampi jong um nai. Mitmu changtah in, apehpeh in thilha kinodoh in, mitmu changtah in akisudam tampi jong um nante. Hijongle isei nom u chu, mi khat damna, ahilouva le miracle umna, ahilouva le lhagao thilha hiti a akinodoh theina mun ahi man, lhagao bu hiti a akinodoh theina mun man, mitcho khat kho akimusahna thei mun, elbai khat lam akijotsahna thei mun, ahilouva le paomo khat akipaosahna thei mun, tiphah khat akisuhdam theina mun khat, aham theilou khat akihamsah theina mun khat, hiche mun ahi mana chu, abonchan keiya chu Pathen lunglhai jing ding ham, Pathen chenna mun hi iti jing diu ham, hilou hi kasopiteu. Keima ten tuni ho thilbol theina khat nei in kating hile, hiche chu Pathen a hi imo ti jing diu ham, ken Pathen a hi kati vanga chu, nahon Pathen a hi ti namo ti jing diu ham, hilou ahi. Amavang, GMFDI vang, thil akibol jouse apha tampi jong um nante. Hiche apha jouse khu, abol hon Pathen a kon hi, Nazareth Jesu mina hi, Jesu mina, Jesu mina ati tin, meipo akhut ma oi po ga tham tin. Ken lai chu lai ka kanuijat toh, mi tampi la natahsan san kit u toh. Ahile, hiche, hitabanga Jesu min kiphahna jouse chu thilpha ham? Mi tampin thilpha dan igel tauvin kasopite ho. Igel dih u hi, igel dan dihlou hi ti kaseidoh nom in ahi. Jesu min kiphahna jouse chu thilpha hi dinga le, tuni khoa jong na mun mun, na umna hoilai mun Jesu min pha tang. Na lunggel theng hijongle Jesu min aphah phah min natahsan jing ding chu la. Jesu min kiphahna phun, hiche GMFDI muna, hiche thilbol theina nasatah tah imu man uva, imo tahsan jing thu ahin. Hiche atahsan ho jong hu, kholna neilou. Mitmu changtah, film khat min athoh a, TV vet uva, fighting um ham, ahilouva le, ipi ham story anop lai tah tah, lhiluna thei um a le, ikivet nom hi chu. Ahivang chu atho thu hi chu kati na. Tho thu ahivang chu kivet nom hi chu. Hitobang khu ihiuvin ahi, GMFDI jong. Thil hung kibol ho nal isah uva, thil ho, ahilouva le evangelist teni in ipi pi ahin bol a, phui bang ahin sap un a, ahin damsah un. Hiche tabang film vetna ivet nom tho u. Hiche ivet nom tho jeh uva imo tahsan kit jeh u. Hiche a lhama chu kholgilna neilou ho ihiuvin. Hiche a film ahilouva le hiche thil khat kidang tah imna chu mo tahsan thei ahilou dan chu miching tampin ahet jeh uva tunia pastor tampi jong hiche muna chelou, lekha them ho, ahilouva le mi tampi lheplhah a umlou. Net diu khat chu, amuna um ho kholgilna neilou. Hiche thil khat kidang khu mo vet nom tho jing, mo dei tho jing, von hoi tabang khat mo dei tho jing tabang khat na nagel jeh uva hitiu sohlou ahi. Seitam ding umlou ahi. Tun jong thil kidang tahtah khat ken bol thei in kati, nang khat in bol thei in lang, Jesu a kon ahi ti hen lang le, na in koiman dalhah talou ding. Nahet them a? Nang miracle bol chu avet nom jing diu ahi. Amaho chun la Satan a kon ham, Pathen a kon ham ti khol kit tapouvin tin, nangin Pathen a kon ahi nati jeh a chun, miho chu hallelujah, amen ati kit diu ta chu, eiho Kuki society dinmun chu chu ahi. Hina thil ho hi akidang jouse Pathen a kon hi dehlou, kholgilna inei domdom jiu angai ti kasopi teho iseidoh nom uvin ahi. GMFDI jong hi tuhin, maban hinkho a jong hin, thil kidang tampi tahtah hung soh ding, itahsan u len cheh, len cheh cheh, len cheh cheh nalai ding ahi. Hiche GMFDI khang hi, pha atonsot a um inte nati uvem, umlou ding ahi. Hangsan tah a kasei ngam ahi. Hung kichai intin, ama sanga khoh jo, Hitobang miracle bol ding, tahsanna mi lamvai a hin puilut ding mi hung kisepdoh nalai ding ahi, ti hi kaseidoh nom in ahi. Chuteng tah hiche article abana chun, GMFDI muna, na Pathen u laltouna chungnung pena toupa chu kahi tipa jong thilha ahi natiu, ahinla Pathen thahat sunga akom nailut ngam um kit lou, inampiu la ama thusah bou hung chipeh kit atin ahi. Isei nom u chu, Pastor ho kigotna, ahilouva le tulai GMFDI tahsan lou ho, tahsan lou ho kigotna ahin hiche thu kisei hi. Lhagao mi ho, Pathen chate, ahilouva Pathen thua kimangcha chu, mi toh kinel dungun sena vahle le ding, gache ding, mi toh kimuto ding, hiche ho chu angai adol jong hilou ahi. Hiche mingol penpen thusei ahi. Mingol penpen lunggel nei ahi. Gache lou mana, GMFDI muna hung uvin kinel ute, ahilouva kihou ute, atah ham approve dan nei hung uvin tia, eikikou, eikou jeng chu ache lou ho, ivetna le. Ahile hiche, ache lou ho jong chu, mi nakouva jong nahung pouve, itiva iphun keu chu, isei nom u chu, gache khelkhel hih jongle, gal a kona atah le alhem chu kithei. Koiman chena kham jong eisah lou ahi ti GMFDI pom hon igeldoh jing diu ahi. Hiche GMFDI a chu, eigache lou mana chu, neikicha uve, ahilouva le, tahsanna, ipi ham, kidihmo khante, nativa, nakichat ham, mi nati kit uvin. Hiche chu hilou ahi. Koiman GMFDI akichat lou ahi. Miching ho chu, gache a gapatep ngailou ahi, ahi ham ahilou ham gapatep khoh ngailou ahi, atiuva. A in muna hina chu, a video avet maimai vang adihlou chu kihe jing ahi, na kiche lou ahi ti hi isuhmil lou diu. Mi akoma hung teitei ding, approve na dinga kou teitei ding tina hilou ahi. Hung hen lang, hung hih jongle adihlou chu min gal a kona ahet ahin. Ahung uva le adihmona chu ahet cheh kit u, aboi kit u dan chu na. Hina chu kou kou le chu nakijumsona diu bep hiding ahi. Hiche iseidoh nom uvin. Hiche na tun kha itahlang nom chu GMFDI le Kani chungchang hi tulai igamsunga hot topic khat ahin. Hasei thim vanga vangam kai ding hipouvin. Avel vel a kasei ji khat chu GMFDI le Kani chungchang hi thil thah ahung hi bouvin ahi. GMFDI ahung patna jong hi thil lui hilou ahi. Christian tahsan le GMFDI tahsan ho hi Christian tahsan na joh hi akum akum a ahung um ahitan, GMFDI jani vel dong ahung pan bep ahi. Hiche na hi thil thah joh chu itahsan uva, ina chepi u, ina hou jing Pathen joh chu ibel lou diu ham na, ti pa hi athah beh a igeldoh diu ahi. GMFDI le Kani chungchang a hiche article hi mi tampi ilungdon nau khat ahi jeh in, ikinel nau khat ahi jeh in, ipi ham, seichetna ti dam, ahilouva hilchetna ti dam khat a het kham kham a hung kibol ahin, ajihpa Jamta Pastor pu jong idem nau ahipon, ama jong lekha sun them, miching mithem tah ahi jeh a chun, asei dinga lom asei hintin, hitia hi khat le khat kidemna jong ahipon, ama bou hiche thil khat imu tah uva, mi tampi ilungboi jeh uva chu, hiti joh ahi tia joh chu, iga tahlang hi angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.